kita memukbang. Ada bakso. Ntar airnya matiin ya. Yo, mana? Biar penuh. Lo matiin. Saja. Bener ya. Matiin kipasnya. Nanti selesai makan. Beresin mainan kamu. Jangan deh. Kamu cuci tangan loh, itu aneh gue tahu. Tumpah lagi ya. Tutup palanya. Aku pengen minum. Tar. Basah. Ada terus gara-garanya. Udah habis nih kayaknya nih. Beli bakso deh. Siapa yang beliin deh? Mbak, Ya Allah, Mbak pinter banget. aku lagi bikin Masya video. Allah, tabarakallah. Mbak, kamu beliin bakso ada, Mbak? Ya? Siapa yang beliin? Siapa yang beliin? Mama Kansa. Hai Bu, ini siapa lagi bikin Oh, video? Nggak usah lah makan mie-nya. Udah anak mama. Bener. Tahu sama Morin nggak? Kesini loh. Siapa? Bu, ntar makan mie-nya ya. Sama si dia kok ini. Abis itu sebenarnya tuh kalau kasihan ngomong sama ponakanmu gitu aja ya. Kok nggak? Nih, kan peduli sama orang itu sama No. matiin dulu deh. No.
Apanya? Itu video ngomong gue kita sih no. Ya deh ya guys, ntar dulu ya. Ada Nah, udah nggak ada. Ya udah ya guys, sampai sini dulu. Bye bye.